Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Pini sodak abirta arjupon ik tha. Pini PGR VGR alongle aphuthak kachesong ajok bang kethom APHLC asong japo atum aphan raikom asaikhi atum pen kenep kangnangpon. Birta kerip long ateng ke APHLC asong pen Phelangpi along Sarthe Phangcho alongle alam ke aphuthak Diphu along kachesong ponbom ahut police mate raikom asaikhi atum pen bang kethom APHLC klembangphu atum aphan adim along pen amatsi nep ingnangpon tanglo. Bangso kachesong along pen raikom asaikhi arideng kachingnangdun atum lake APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen ari sangho Sarsing Bey, Klengsarpo Tisso atum henlo. Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan District Committee atum pen methang asai hem along International Women's Day katalondun. Therepo niphai nerkep arni Chokihola Sangtilangso along Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan District Committee atum pen Fight for Women's Equality, Dignity and Freedom pu athepi ensi International Women's Day methang asai hem along katalondun. Bangso katalon along kachopha alohi aman pen Diphu Government College along Professor Maggie Katharpi lapen Chokihola OC Jagadish Deka, Chokihola Police Station amaiphu Ellison Timung atum chetongdun. International Women's Day katalon amei along Maggie Katharpi ahin pen so-arlo atum kengkam kachejor nangji lapen so-arlo atum hem along keklem kedam nangji asai anparta kosonsi hamphang along kemesenji aphan keklem kedam nangji ma heihui alam kachetongdun arat atum aphan than paklarpon. Bangso amei along ongdung inglong arat atum aphan lapen ke-ongdung so-arlo atum kachetongdunpet pen kepachun long apot Karbi Anglong Women Justice Forum ameiphi Malika Kropi, Phudang Terangpi lapen ari sangho atum pen kachoro pajirpon. Chokihola pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Pini dak Chokihola along Karbi Anglong Women's Justice Forum ahin pen kebipon International Women's Day katalon along kachetongdun longpon ning arongpik lapen Women's Day pulo tangte so-arlo atum aphan kepanong arni. Lasi labangso arni kopi athesi kebiponlo, katalonponlo pulo tangte lake kalanglo. Sopen sopen so-arlo atum angbong aphrang phrang mate angbong along kebipon mate kethakpon, ketheklonglok pen apotsi labangso arni kebipon pule pudet achok. Lasi labangso katalon ke ningkan 1950 apam heta ningjeponlo. Halabangso ningkan pensi kebipon katalonpon, lasi pini arni anta ilitum aningkan vang ta katalondun. Lapen pini arni itum labangso katalondun ke ining arong along itum kacharlipon nangji adim ta do-olang pusi itum jasemet kachethanpon. Itum so-arlo atum ejakong do, lapen jasemet Karbi ahamphang ke so-arlo lapen sopen so aphan kethakpon lapuson keprek lapu theklongdunde pusi neli ke thekdamlo. Komatne ahem along kopine keklempon lake nelitum chinidunde. Sitame Karbi akhei lapen ahamphang along ke so-arlo atum aphan ta adim aklong pek pame. Lasi labangso adim aklong kepek pame along ilitum kadokave sitame ining arong pen la kadokave akam asai angdeng sitame klempon pame lonang, kengkam chejordun lonang. Lapen itum so-arlo atum abang jasemet kethirthip di ahamphang kapamanpon thekji aphan ilitum aphan labangso ajakong kipi along ilitum sitame thirthip pen kengkam chejordun lonang pusi ilitum chethanponlo. Lapen ehem pen kechenglo, angtan sitame itum keklem kedam sitame mesen, isu isu aphan sitame a-ove ove aphan kemesenji aphansi nelitum kachethanpon jasemet lahelo pini ke ilitum kachingrumpon. Lapen laso kachingrum along jasemet equality lapen equity. Equality lapen equity pulo tangte sopen so lapen so-arlo along thang kachethak keprek avepin pen labangso adim aklong sitame itum kaike aphan sitame kengkam chejorpon rapet lonang pusi nelitum labangso amei pen sitame puthot pachinipon thulo. Lapen Karbi Anglong Women's Justice Forum pen labangso ajai me puthot kebipon thu, son thakthaksi kaprek kaprek asong atum ta pini arni labangso arni katalonpon do. Lasi la kadokave katalonpon rapet along abangphutin aphan sitame ning aklong pensi kachoro pen puthot itum klem rapet lonang, so-arlo atum an sitame eklai vet pen itum paphrangpon lonang, akeme kopima lale itum hamphang ehemtun aphan sitame itum kengkam chejorpon lonang pusi neli puthot choningripon thulo, chorolo. AAP mate Aam Aadmi Party ahin pen pherangke amei kangnipon. AAP atum pen Non nangkeleji 3 ST Parliamentary mate Lok Sabha MP election aputhak Indian Alliance alongsi cherapdunpo. Asong do-an Karbi Anglong along kedodun Indian Alliance along APHLC, Congress lapen Aam Aadmi Party atum Indian Alliance along dorappo. Lapen labangso along 3 ST Parliamentary along kethurdunji abangphu aphansi Aam Aadmi Party cherapdunpo pusi pachinipon. To pini kadokave ladak media along nangkachetongdun akorte ingjir kedan aphan tame neli Karbi Anglong Aam Aadmi Party a district a president ahin pen kadokave tame neli kardom pilo, kardom, kardom. Si pini labangso pherangke mate media athengno nangkacheklang abang ke lahelo. Non kevangji MP kilik labangso aputhaksi asapso media angno kapaklang neli ha. Si lahelo non kevangji MP election kilik along BJP aphan keperem pen akaprek akimi asorkar kagothon ponji. Laso aphansi kachesik kachedang. Si labangso kachesik kachedang along abangke India Alliance pu chechir ponlo. Lasi labangso India Alliance along abangke nelitum Aam Aadmi Party ahin penta India Alliance alongsi do. Lapen pini arni an tame nelitum India Alliance aron ateng pensi nelitum Aam Aadmi Party atum ta kroidunbom lapen klembom dambom. Lasonsi nelitum India Alliance along do pen nelitum labangso Assam angkang inghoi krephli do MP, labangso inghoi krephli along nelitum chelang-et pen longthom anghoi, lake Dibrugarh, Sonitpur lapen Guwahati ra longthom abangke nelitum Congress pen pangbar damlo pulo tangte ba akaprek kaprek a-party pen pangbar damlo pote nelitum Aam Aadmi Party lo kangtang nailo. Lasi kangtang ahin pen langdam pulo tangte hadak longthom jongsi nelitum Aam Aadmi chepatedunlo pulo tangte BJP aphan kaparem unji ke angring thepik hangya lapen parem unvekji pu labangso matha pensi nelitum India Alliance along dokok sitame nelitum hadak longthom abangke inghoi chipidunlo ba ticket endunlo Dibrugarh, Sonitpur lapen Guwahati abangke. Lasi haladak non India Alliance do pen nelitum a-candidate pidet pen aphi jongsi kopine India Alliance si bhangi phun mate Congress atum tame hadak candidate pidet pulo tangte nelitum dak Karbi Anglong, Dima Hasao, West Karbi Anglong la longthom chingrumpet pen ingdut a-MP nelitum tame Aam Aadmi MP parjapdun nangkok. Athe India Alliance si pri dak asonsi nangmanetpo kar. Lahelo, lasi don atum pini labangso media mate pherangke abitung atum pen lam kapangdak nangke la neli non nanglitum angno kejai lahelo. Je India Alliance nelitum non dobomlang lapen India Alliance along komat aphansi ticket kipi, kipipe pulote komat aphansi ticket kipi, hala aphansi nelitum ke party langdamdelo, vote jok pen pahaipo. Dak CPIM le thur sitame India Alliance alongsi thur sitame ticket long tame CPIM le vote jokpo. Ba Congress le pini India Alliance pen ticket long pulo tangte India Alliance aphansi, Congress aphansi jokpo. Ba AJP Okhom Jatiya Porishod jongsi India Alliance pen ticket long pulo tangte nelitum India Alliance aron ke papleng nangkokji ba kroi nangkokji pusi hala aphansi vote jokpo. Ba komane akaprek adol APHLC jongsi dak India Alliance along ticket long pulo tangte hala aphan tame nelitum ke India Alliance aron ateng pen kroisi jok pen pahaisi BJP aphan parem nangkok. Lasi lahelo pini nanglitum athengno neli president ahin pen nangkapachini ke. Lasi pan nanglitum aphan than president dipir thor. Duarbagori constituency APHLC pen pherangke amei kephapon. Dolamara along pini All Duarbagori constituency APHLC asong mephu pen pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke athengno klardak pen kethanpon ke non Karbi Anglong along PGR VGR alongle non puta Karbi Anglong Autonomous Council pen tharli haihe. Bangso ajok pini khei dhorom party chepupepin pen kachesong asai denglo. Setame Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu atum law and order mate police atum aphan toisi kenep kangnang asai kepadeng lake Karbi Anglong arat aphan kanghonhe angthek kepaklanglo. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan choningri nangbar non kachesong asai denglonang lapen mathanon non BJP asorkar ke Karbi Anglong arat akemang hemprek ke pachunchilo. Lasi party lapen dhorom chepupepin pen nangbar non kachesong asai denglonang pusi pini mathadamtha. Kedamtang Phelangpi along PGR VGR aputhak kachesong pen rat akemang setame Karbi Anglong Autonomous Council pen kematha ke arnisi le jokte ni pharo jok pu alam kachepajokji aphansi rat athengno lamchak kachepichot. Lasi nonputa PGR VGR alongle along katharle haihedetlo. Duarbagori APHLC asong pen pherangke amei along ningje pon tangte pherangke amei kangni pon along kaningje pon alam arju pon ik tha. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. To pini nanglitum ladak tongsekot nanglitum aphan media to korte atum aphan nangkehang ke lalo. Pini apor ilitum Karbi Anglong along isi ningduk meme abirta ako kedo tukok ajoine si pini nelitum ladak tongsekot pen sitame press meet kangnilo. Kopi pulo pulote pini Karbi Anglong arat komantulo, mane ning kangsam dolongji, rengdok rengni dolongji. Pen laso rengdok rengni Karbi Anglong aphan kepado thekji komatlo, lapen komantulo, laso alam abang charjudam ingtungduklo. Athema Karbi Anglong ke keduk kesung, pini arni anta ilitum arvi ta do, ar-e ta do, iphrang ta do, iphit ta do, angsong ta do, arum ta do, la-an penlo ilitum Karbi Anglong arat atum keraikom kave. Lapen imekthang alongri pu setsi ili Karbi atum abang ke imekthang alongle ta chelongle, la-an anta non nangdokoklo. Laso apotsi neli jasemet Karbi Anglong arat atum aphan kechoningrilo. Lake khei alam avelo, lapen ke ilitum dhorom alam avelo, party alam avelo. Lasi ilitum abang ke non nelitum kechoningriji abang ke Karbi Anglong arat thurpak pensi non abang ke protest nangkokpo. Pi apotlo ma pulote pini asonson je Sarthe Phangcho alongle eviction nangji pu laso dharna kedo pen ajok setame ilitum asongja atum aphan ako police nangpanep pisi ako thana nangbengpi tanglilo. Lasi ilitum kopi apot laso Karbi Anglong arat si chini nangji ke, ilitum laso apot si songnodak ma, ba kesisongji alamthe avedetlo ma, ba ilitum aron ave ma, labang charju nangkoklo. Setame ilitum aron dodong pen High Court pen kehaitang longle anta ilitum laso longle chen longlelo ma, ba ilitum rat atum ta lamthe pidun longle ma, laso alam aputhak lo jo. Lasi non abang ke alangli Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, alangli kipu ke lalo, je alangli ke klemji te klemji pusi pulo. Setame alangli kopi pusi klemkledetlo. Election det pu abang ke lake tovar chepek alam. Election det setame lake eviction korirelo, lapen non setame eviction korilo. Lake Karbi Anglong arat atum hala 20 tarik sirkep tarik 20 arni amatsi neli abang ke pudaklo. Je Karbi Anglong arat atum penang aning chepa-arong atum do. Chiru se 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 atum ta dolo. Je Karbi Anglong atum kehailo pu. Setame neli ha sot pen ta nelitum ke ning phodunde. Je eviction det matek ke laso alam abang ke dengdun ingtungte ba kroidun ingtungte pusi nelitum ha sot pen ta pu. Lasi akehai Tuliram Ronghang, nangli jongsi la-an jakong kethe veret pote nangli PGR, VGR alongle abang ke nangli eviction korivek nangji. Lapen ke Karbi asongja atum aphan nepchot, bengchot abang ke nangli ladak power the-olo pu nangli chipudam un-e. Nangli jongsi power thepiklo pote nelitum Karbi Anglong arat atum nangchoningriji ke lalo, Ajit Kumar Dey lapen Pawan Kumar Rai atum aphan nangli non amat action enthek nanglang. Pen hala Muna Chauhan. Muna Chauhan ke nangliphan abang ke methan pon ta nangpu. Laso angdeng anta dokoklo. Lasi ante nangli power thepik abang do pote nangli hala Muna Chauhan aphan setame action en nanglang. Ajit Dey aphan setame nangli action enthek nanglang, pasun thek nanglang arpu pen. Lapen Pawan Kumar Rai aphan ta pasun thek nanglang. Nangli pulo je Pawan Kumar Rai aphan ke lake sakuri kali, pasun un-e, arpu pen ke pasun un-e pusi nangli pu. Athema lake sakuri apot kali, sakuri kalidet apot pasun un-e pusi nangli kipudam rat aphan. Sakuri asonte pasun tuk me pu. Ante isi alam neli nangpulang te Rahul Gandhi ke parliament along a MP. Ante kosonsi hala aphan pasun undetlo ante MP arpu pen kosonsi pasun tuk lapen ke a quarter anta seat lap an undet ante MP lo lake. Ante non abang ke lake Pawan Kumar Rai lake Karbi Anglong along EM chot le. Ante le kopusi kepasun un'edet ponte kala, Pawan Kumar Rai aphan ke. EM ta kali, MAC chot le. Ante lake Sixth Schedule area le anta. alangli nangkethurdun nangji mate dak election ke nangcontest dunji mate a-right ta ave. Ante koson pensi alangliphan pasun un-e pu alangli keningje dam. Example neli mo pen pulo, Rahul Gandhi aphan ke kharis detlo. Alangliphan abangke dismiss detlo. Parliament along pensi alangliphan abangke a-quarter anta ekdom seat laplo. Hala aphan MP aphan egun tangdetlo. Non ke Pawan Kumar Rai la MAC Karbi Anglong lo, lata non-tribal amonit le, kopusi la aphan pasun un-edet. Nelitum kechini kangtung abangke lalo. Lasi nanglitum jongsi kepasun vekji te pasun un pen aron ta do, lake Sixth Schedule area ke, keche ke BSO atum ke election nangpathudun un-e pu ta dolo aron. Ante laphan kosonsi pasun un-edetpo. Nangli pu ke pasun un-e pu, pasun un. Ladak ke Sixth Schedule area, lapen ke alang ke MAC chot, lapen ke nanglitum council along jongsi jakong chepherangji pute alangliphan ke 1 minute nangnelo kepasun unji aphan ke. Lasi neli jasemet Karbi Anglong arat aphan, ASDC punon, Congress punon, CPML punon, ba APHLC punon, ajat party noi, ba ajat organization noi, KSA do-an noi, ba social organization do-an noi seta thurpak pen protest si non iphong abangke kechesong abang ilitum thite thi rengte reng pu laso abang chesong nai. Kali li pute laso a-Bihari atum no sitame angrop nanglonglo, lapen ke council asor sitame ilitum Karbi arat aphan nanglangphlot pensi laso asai angdeng ke kedeng. Pini asonson sitame kachesong atum aphan ke police atum aphan ke virus dam pu abangke thekdaklo. Lasi neli lam ningje dam avelo, lasi Karbi akhei atum non chethekdaklo. Ko-ansi council atum non Team Karbi Anglong to Karbi Anglong arat aphan ko-an chinghon doma avema ke pini pen ta thekdaklo, pen kedamtang kachesong along ta thekdaklo. Ilitum ke justice longle, kedamtang Bokajan along areng keso talo, lapen Phelangpi along areng keso talo, sonthak thaksa areng keso dopiklang, belek belek adim sitame, lasi sitame justice longle, ilitum Karbi atum kithi ko-an lone, bang nangchinek kolo pon ta, kopi pusi justice longde pute CBI inquiry pipedet pulo lata. Lasi neli jasemet choningri, lahai justice kepalongji aphan CBI inquiry ta pinangji, lapen council asor methang power exercise nangji. Kali li pute kevangjilang an abangke ilitum Karbi Anglong arat atum ke nahok le do dam sitame kesung adim aklong alongsi ilitum ke nahok sitame dodam nanglongverlo. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan kechoningri lalo, thurpak pen itum kachesong si kemeji pusi neli choningri si neli lam seng tokolo, kardom.